Ngày đi chiều ngày sau nà cá từ lưới cá bị nứt sạ xây được xem xong bát đòi ban cá này nhạt vì ai đom bờ thiên ong chùm rêu từ lá cá cầm pu này ong chùm rêu vị sầm ánh khăn từ lá cá cầm bờ chía xong bát xiêm máu cả lá bình chi này ong chùm rêu từ lá cá cầm pu này ô vô tôi có xong an nơi bát bình chi tây khăn ong xong ráp cá cướp cường sau nà cá khăn ong ngày sau nà cá đi Bắt bình chiếp tây khăn nông cực cồng xa xao nà ká khăn nông thay xao nà ká. Đàm bây đã xa nơi dần đập thân nọp đối với rồi, xa nơi sốc. Nâng đập nà ká lô khăn nông phê xao nà ká. Và thiên ong chung rác thờ là ká cầm phùl. Xâm rách đã chênh nơi bắt bình chiếp tây khăn nông cực cồng xa xao nà ká. Khăn nông cầm lông phê xao nà ká lưu bật đăng xa túc khăn nông xùm nông rương xôn xôn phí. Vẹn muối đôi khẳng cọng. Mùi. Nè đây miên bóng nông chú ruộng khăn nông xa xa vần ác tức ớ Trời miên vọt miên khăn nông xa xa vần ác Này ông chôm đông chùm đeo vị xâm anh khăn nông tờ là ca Campuchia Ở bán môn mong bầm bay nâng xàm sập nịt tí bật Nâng môn mong mùi nâng xàm sập nịt tí là nghịch Pì Xa thiên ạ chôn nâng phía kỳ tăng ớ Lược lên bật sóng Trời krok cho nô bê đai cổ la bánh chí bánh chạy thả krok cho Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Buồn, hàm dọc mà xin thọt rụp hiếp, mà xin thọt video, ô bà có thọt xùm lên, nâng ô bà có bóng bóng xùm lên, cổ bộ phê chôl khăn nông xa xa vần à cả. Lược lên tầm miên ca nhát, bí bà thiên ong chùm nông chùm nhát tà la ca cầm bùl. Trăm, hàm chụ bà rây, rư, dọc chùm nay à hà, phê sẽ chạc cổ bộ phê chôl khăn nông xa xa vần à cả. Trăm mùi. Hàm dọc ở vốt chiếc tục cổ bộ phê chỗ khăn nông sao sao nà cá lược lên để phân nhạc nghe xanh sốc đại miên xa mặt tất cạch Pram pi Hàm pra tu đã sắp cổ bộ phê khăn nông sao sao nà cá Hàm thọt rụp hiếp rư thọt xâm lên tam cổ bộ xô bái lược lên để miên càng nhát bi bà thiên ong chùm đeo tà la ca cầm bùl Pram bay Hàm bà đô còn lại ong quỳ rư đá ra hốt khăn nông sao sao nà cá Pram bốn, hàm tiết đầy rư sài chơi ở khu, rư sài lô lá, rư ca thua ở miên xâm lên khăn để nôm ao đồng khán đo đồng nái ca sau nà ca. Đọc, hàm đa chân chô đòi ở nà thập tay nửa bê sau nà ca. Ca chân chô trơ miên ca nhát bi cầm láng xoắn sốc đã xa xa nắp nọp nông sao sau nà ca. Đọc mùi. Hàm cổ ma đại miên ở dụ tạch chiêng đọc ở mùi chân nam chô nông sao sao nà cả. Cổ ma đại miên ở dụ chạp bi đọc ở mùi chân nam đọc cọng đọc ở mấy chân nam. À chô nông sao sao nà cả bán bỏ sân ba quát một chì mùi ở phúc. Rư mà đái rư nẹ nạp chì bàl. Lược lên cổ ma na đại trâu chô ruông nông niêm chì đào mà đăng rạch về ní rư chì xạ xảy. Đọc bì. ขนมกะระในมีนบกบกุลประพฤติละเมิดนังบัตรมันเจี๊ยบไตขนมนี้ประเทศอังจุ่มยาตลาการกัมพูนังจัดไปเทียนกาดามใบเรียงหรือตุบสกัดเพลียมตามกะระในซอมสโลปไอตามไปเทียมไตขนมในอังจุ่มนมยาวิสมัยขนมตลาการกัมพูชีนังบัตรปัญญัติบัตรในปริจินาจักกัมพูชีจิตทรมีนเพื่อในดิทนิพนมปิ้งไงตีดับปรำปีขายมิถุนาชนะปีปอนดับปรำประเทศอังจุ่มยาตลาการกัมพูลกงสิม
Sôm chuyên quỳ. Tang niem prachiria ong ka sap chiet nang tang niem prachiria khmae ong chumnum chumreah tolaka kapul nei ong chumnum chumreah vi samanh khnung tolaka kampuchea prakas baek savanaka dambei chumnum chumreah leu bandang satok robas phieki prochang nang sa krom choh thngai ti 7 khai saiha chnam 2014 robas ong chumnum chumreah sala dambong nei ong chumnum chumreah vi samanh khnung tolaka kampuchea Nong sơn nong rương lê sơn sơn pí cho ngay đi đập cầm bốn khai cả nhà cho năm pí pòn cầm pí đại miên chun chọp chót nuôn chi nâng kêu sầm pòn sạm na ca ni ngay ni cầm bạc sa chum nung chum rẻ miên nhóm chạy cầm cung sim chỉ bạch thiên nơi khang sơn nam nhóm miên chạy cầm anh yết ca nono vi chia ca mi lát chạy cầm som sài vút chạy cầm floren The Pell, Watchen, Momba, Khang Chuen, Khyong Kuu Mien Chai Krom, Mong Mani Chai Ya, Chai Krom, Chandra Nihal Yasinghe, Nung Chai Krom, Yanarin. Kola Banh Chi Savanaka Nipini, Kuu Lok Volker Neklik, Lok Siamau, Lok Saila Thailand, Lok Polo lộ bá nâng lộ phòn thuyền lộ làm chi ta phiện kỳ nâng mê thủy bòm trang xạ xây miền vọt tầm miền khu chùm nôn hỏi được nữa បាទសូមអរគុណទោះបាទសូមឯកឧត្តមជម្រាបប្រសាសន៍ឯកឧត្តមប្រធានអង្គរដ្ឋលាការកម្ពុជាសម្រាប់សាវនាការនៅថ្ងៃនេះកលាមជីក៏តម្កល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានបាទទាំងលោកនួនជាទាំងលោកខៀវសំផនក្នុងខាងគ្រប់ភាគីទាំងអស់ហើយក្នុងនោះដែរក៏មានដើមបណ្ដឹងរដ្ឋពេលនេះសម្រាប់ថ្ងៃនេះ ចូលរួមមានដប់រូបគឺទី1អ្នកស្រីយឹមសវណ្ណអ្នកស្រីមុំសំអឿនលោកមាសរ៉ាន់អ្នកស្រីអោរីអ្នកស្រីតឹងសុខាលោកអូនផាលីអ្នកស្រីសាំងរ៉ាត់អ្នកស្រីច័ន្ទសុជាតិលោកជិនរំដួលនិងអ្នកស្រីពូឌីណាបាទសូមអរគុណ សូមម្ដងទៀតនៅថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានចេញសារក្រមក្នុងធនងរឿងលេខ002/1ដោយបានរកឃើញថាជនជាប់ចោទខៀវសំផននិងនួនជាមានពីរុតភាពពីបទអុក្រិតប្រឆាំងមនុស្សជាតិដែលក្នុងនោះមានការសម្លាប់រង្គាលរួមបញ្ចូលការធ្វើមនុស្សឃាតការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយនិងអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀត រួមមានការផ្លាស់ទីលំនៅដោយបង្ខំការធ្វើឲ្យបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំនិងការធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាក្នុងអំឡុងថ្ងៃទី 17ខែមេសាឆ្នាំ1975និងបញ្ចប់នៅថ្ងៃនៅឆ្នាំ1975ទន្ទឹមនឹងនោះអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចប្រកាសដន់ទទួល
nuôn chia nâng khiêu xâm phón, bàn đã xích đây chú đồng nâng ông Pi bàn đăng xa tục, rồi chăng nâng xa krom rô bó ông chung nung chú ra xa lá đồng bốn. Đói, nuôn chia bàn lước tiện lại co, bàn đăng xa tục chùm nuôn Pi rơi mà phây bấy, hai khiêu xâm phón chùm nuôn mà rơi sai xa phẩm bấy tiện lại co, nâng bàn đã xâm ná chia bàn tò bàn tòp. Nếu thay tìm mà phê bẩm buôn khai cả nhà trên năm Pi Pò nọ buôn, sở hạ bà đi ở nhà có ban đã xích đây chú đồng nắng ẩm Pi bần đăng xa tốc phóng đài. Bản tốt Pi ban tự tu xong nào đó bò. Chân chọc cháu, ông chung nung chung rác tu la ca cầm phú, ban xong rách tự tu dơ này khá này xong nào nụ. Đói ban án ở nhát, ai nuôn chia nâng khiêu xong phón. Bản thêm chung nung bò nâng rửa phê lư xa ra na bần đăng xa tốc đó bọc luôn. Đòi xa tùm hôm nâng phiếp xa mộc xa mai này rừng cái đấy nì. Ông chung nung chung rác tù la ca cầm phú bàn ảnh nhát ao xa hạp rì nhá bàn thêm chung nung tùm bó nâng phêl về lìa nâng nông cả đạ xa ra ná tọp rùm chia phía xa ông lê phóng đài đài xa ra ná tọp nì. Bàn đạ nữ thương ai tìm mà phây buôn khai mê xa cho năm Pi Pò nọp rắm hai phía xa khmai nâng đạ tàng cỏi. Nếu thương ai tìm mà phê bẩm buôn khai thân nu cho năm Pi Pò nọ buôn, nuôn chia nâng khiêu xâm phón, bạn đã xa ra ná bản đăng xa tốc ở bọc luôn chia phía xa ổng lê nâng phía xa bà răng. Xa ra ná bản đăng xa tốc ni, nà xóm ai ổng chung nung chung rác tà la ca cầm phú l, khu nông nu, có hai xã xấy, xa rốc chung nuôn bẩm buôn rụp, rụm tiếng, nẹ đại trái bán bình chia át tạ xì nhàn con lông mốc, nơi khu nông xóm ná, xóm tì muôi nâng tì bay ra bọc chân chọc chọc. Nếu thằng ai tìm mà phê bẩm buôn, khai ưu sập hiê cho năm Pi Pò nọp rắm, ông chung nung chung rác tù la ca cầm phú, bán chênh sẽ cái đây dùm rách tờ tùa dọc chia phó táng nơi cầm nót hai sát đạp trong loài xạ xấy, đòi án ở lao ông ta vị thiên mà rơi bẩm bấy, cả thác khăn bẩm bí nấy vị thiên tế khăn ổng. Nâng dùm rách có hai xạ xấy, rá xa niêm SCW3, SCW4, đừng SCW5, một phát đòl sẽ cây cắm nơi chấm phô mốc ông chung nung chung rác tà la ca cầm phú tam cùng nất đuôi phát đào bọc luôn đòi ảnh vọt tam vị thiên mà rồi bốn cơ thác khăn mùi nơi vị thiên tế khăn ông ông chung nung chung rác bàn rẽ xa xóm ná ra bọc nuôn chìa xóm có hai xã xây xinh tiết miền hay xâm rấn rô bật làm khín ốc bình chướn thết xâm bát xã xây ra hát xử niêm SCW 1 nâng SCW2 tốt xâm rách nửa phê cỏi. Ông chung nung chung rác sâu mà chạy thả. Xã văn à ca lư bằng đăng xa tốt ra bác cu phía ký. Nông xa nông rương lấy xôn xôn phi xa xôn muối. Trời ban chập phá đám. Có bằng tay xã văn à ca nửa phê ni. Miền cô bóng nông phía xách. Cứ đám bay phía nứt lư xã xây bay rụp. Đài trời ban xa nà lãng nửa nông bằng đăng xa tốt. Nâng nông xa nà tí bay xóm đạng. Phát tăng bằng thay mở bỏ nguồn chìa. Ông chung nung chung rác bán tầm rạch thả. Chúng nói tìm mùi cư đảm bây phát bởi dõi dư tịch thóa. Tầm rơi áo sát đáp. Xã xây SCW3, SCW4 đòi án ưu lao ông ta bị thiên mở rối buôn. Cả thả khăn mùi nây bị thiên tế khăn nồng. Nâng chúng nói tìm bí xã xây SCW5. Bùm bàn đó sẽ khai cắm nơi bêl sạm nạ cả lời. Đôi chân này sẽ khai cam rồi bỏ xa xây tiếng ni. Nâng ai chia cả ta cầm nọt nôm đo ca thua dịch đầy dầm rách. Sốp tam vị thiên mơ rơi bẩm bấy, cả ta khan bẩm bí nây vị thiên tế khăn nồng. Đòi hai thả, xã mạng ca ni thua lãng, nồng cô bẩm nông sẽ đắp tay xã xây bây rụp. Ni bẩm nông, phía kì bùm trời bán án ở nhà áo thua xa ra nạp tòa mọt. Tiếc tâm nâng bánh hà ni ni, nơi khăn nông bẩn đăng xa tục vị tế. Hỡi, xã văn à ca lưu ông sức đây nơi bằng đăng xa tục ni. Nâng trời cầm nót nông đầy ca cầm nót ca bà rạch hẹt xã văn à ca nơi bìa cỏi tam vi vi lý xóm sọp. Tiếp bọn nâng bánh hà ni. Ông chung nung chú rác tà la ca cầm phú xôm rùm lật thả. Nơi thang ai tí đọc rằm pi khai mi thô na chân năm Pi Pò nọp rắm. Ông chung nung chú rác tà la ca cầm phú bàn chênh sức đây nai nòm. Sức đây pi cách đọc nị tê vị thi xã văn à cá hời cá pi mà sờ mến ông chung nung chung rác tà la ca cầm phú ban thẩm lạch lư xích đây chung to từ nâng cá pra ai cả xá nông pil
tăng sầm nuốt đó xả xây cả tăng sầm nuốt đó xả xây tới ăn bọt tam xích đây này nhóm nâng xích đây sầm rạch ni xã văn na ca nông ngày ni ông chung nung chung ra tân la ca cầm pool nâng sắp xả xây SCW4 miền chung mua sài gòn xã văn na ca nơi thay sài đập xả xây SCW3 hơi nơi tháng ngày chăn tì bà mùi khai cả đá chân nằm phí phòng đọc rắm nâng sẽ đáp xạ xây SCW5 chưa bằng to xong chơi như lúc dàn ở rấn chưa hạ chạy cọng một bài cá chứ mùi nâng rùm chứ mùi nâng lúc chạy cọng lúc xây chạy cọng một bá hàn ở bài cá របាយការណ៍របស់សហជាក្រុមរបាយការណ៍សវនាការថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015ដោយដែលបានលើកឡើងដោយប្រធានអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលថាគោលបំណងសំខាន់នៃសវនាការនេះគឺដើម្បីស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សហស័យ SCW4 SCW3 និង SCW5នួនជាលើកឡើងថាសក្ខីកម្មទាំងនេះអាចនឹងមានអនុភាពកែតម្រូវការយល់ឃើញរបស់អង្គជំនុំជាស្លានបងជាពិសេសតាក់ទងទៅនឹងរចនាសម្ព័ន្ធបញ្ជានៅក្នុងបកគុំនិកម្ពុជាគោលនយោបាយរបស់បកគុំនិកម្ពុជាក្នុងការកំណត់គោលដៅលើទីហ៊ាននិងមន្ត្រីនៃរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរនិងចុងក្រោយការកាប់សម្លាប់នៅទួលពូជ្រៃអាស្រ័យហេតុនេះវិសាលភាពនៃរបាយការណ៍នេះកម្រិតត្រឹមតែតលៃកនេះមិនដឹងសាទុកដែលមានការពាក់ព័ន្ធដោ
ban, yok tư bì chà nà nử pê nà mùi tẹt tông nâng tẹt lây có đà tây tiết nì bình xa tục nọc lời. Chia nằm bông khi nâng lực, nơi xa nà phị kì, bẹ bòn tư nâng rạch nà xa bòn mì chìa rô bọc bạc cùm nì kàm chìa. Mình tọa mốc khi nâng bà cua chùn tư lục sầy xa hạ chai kron bài ca mông ba, đai nâng phơ xa kê xin khai bà lơ xa nà rô bọc phị kì tẹt tông nâng chìm nói xe xinh tiết. Mùi. រចនាសម្ព័ន្ធមជារបស់បកគុំនេះកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងយល់ឃើញថាគណៈអចិន្ត្រៃយ៍គឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងលើបកគុំនេះកម្ពុជាគណៈអចិន្ត្រៃយ៍នេះមានសមាជិក7រូបដែលមិនមានចែកនៅក្នុងលក្ខន្តិកៈរបស់បកគុំនេះកម្ពុជាទេក្នុងនោះមានលួនជាផងដែរចំពោះខៀវសម្ផនវិញពំដែបានចូលជាសមាជិកនៃគណៈអចិន្ត្រៃយ៍នេះទេប៉ុន្តែគាត់ធ្លាប់បានចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំគណៈអចិន្ត្រៃយ៍មួយចំនួនផងដែរ អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានអះអាងថាបកគមនីមជ្ឈិមបកបានផ្អែកក្នុងចំណោមនោះទៅលើភូមិភាគដែលជានិបន្ទរដ្ឋបាលដែលកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបានបែងចែកសម្រាប់អនុវត្តនៅសេចក្តីសម្រេចរបស់ខ្លួនអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងក៏បានយល់ឃើញផងដែរថាមជ្ឈិមបកបង្កើតផែនការនិងសម្របសម្រួលក្នុងការបំលាស់ទីប្រជាជនរួមទាំងគោលនយោបាយចំពោះសត្រូវ អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានយល់ឃើញថាសេចក្តីសម្រេចទាំងនេះត្រូវបានបង្កើតឡើងស្របទៅនឹងអ្វីដែលគេហៅថាគោលនយោបាយនៃការធ្វើមជ្ឈត្តការនិយមគោលការណ៍នេះមួយផ្នែកមានន័យថាសេចក្តីសម្រេចរបស់បកត្រូវបានបង្កើតឡើងជារួម មិនមែនជាបុគ្គលនោះទេហើយមួយផ្នែកទៀតគឺមានន័យថាសេចក្តីសម្រេចនេះត្រូវបានធ្វើឡើងដោយកម្មាភិបាលជាន់ខ្ពស់របស់មជ្ឈិមបកជាចុងក្រោយអង្គជំនួយសាលាបងបានធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានពីខ្សែអំណាចទំនាក់ទំនងនៅក្នុងបកគុំនេះកម្ពុជាតេតតងនឹងបញ្ហានេះអង្គជំនួយរះបានកំណត់ថាភូមិភាគនិងតំបន់ស្វយ័តនានាបានរាយការណ៍ទៅមជ្ឈិមបកនិងទទួលសេចក្តីណែនាំពីមជ្ឈិមបកដោយផ្ទាល់ឧទាហរណ៍សារដែលភូមិភាគបានផ្ញើមានដូចជាសំណើសុំសេចក្តីណែនាំផ្សេងៗឬសំណើសុំជួយផ្នែកសម្ភារៈពីមជ្ឈិមបក ចំណែកកម្មាភិបាលនៅភូមិភាគវិញត្រូវទទួលសេចក្តីណែនាំពីមជ្ឈិមបៈឬពីមេដឹកនាំរបស់បកគុំនេះកម្ពុជាជាបុគ្គលមានដូចជានួនជានិងខៀវសំផនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនួនជាលើកឡើងថាអង្គជំនុំជំនះសាលាដំបងពុំបានបង្ហាញភស្តុតាងគ្រប់គ្រងដល់ការយល់ឃើញរបស់ខ្លួនតាក់ទងទៅនឹងកម្មាភិបាលបកគុំនេះកម្ពុជាដែលធ្វើសកម្មភាពនៅក្នុងស្ថាប័នមួយដែលរួបរួមគ្នាគ្រប់គ្រងយ៉ាងរឹងមាំតាមឋានានុក្រម
មានរៀងជាសច្ចីនួនជាបានអះអាងថែមទៀតថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងពុំយល់ឃើញឲ្យបានពេញលិញនិងសមហេតុផលទៅលើសិទ្ធិអំណាចរបស់មេដឹកនាំភូមិភាគដែលមានអំណាចឯករាជ្យក្នុងការធ្វើសេចក្តីសម្រេចនិងបានអនុវត្តសកម្មភាពដែលពុំមានជាគោលនយោបាយឬសេចក្តីណែនាំរបស់បកគុំនេះកម្ពុជានោះទេ នួនជាចំតោះថាអង្គជំនុំសាលាដំបងពុំបានកំណត់ចរិតលក្ខណៈលើភស្តុតាងឲ្យបានត្រឹមត្រូវដោយហេតុថាមជ្ឈិមបៈរួមទាំងរំកត់ផងដែរពុំសូវធ្វើការតាក់ទងជាមួយភូមិភាគនោះទេហើយប្រសិនបើមានក៏ពុំបាននិយាយអំពីការប្រព្រឹត្តអំពើល្មើសនោះឡើយនួនជាអះអាងទៀតថាអង្គជំនុំរះសាលាដំបងពុំអើពើចំពោះការប៉ះទង្គិចគ្នារវាងកងទ័ពភូមិភាគនិងភូមិភាគ ដែលជាការផ្ទុយទៅនឹងការកំណត់ចរិតលក្ខណៈរបស់ខ្លួនលើបកគុំនេះថាជាបកមួយដែលមានរចនាសម្ព័ន្ធរូបរួមគ្នារងមមបន្ថែមលើនេះទៀតនួនជាបានលើកឡើងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានកំហុសដោយបានបដិសេធក្នុងការស្ដាប់សាក្សីដែលមានទំនាក់ដែលបានធ្វើការទំនាក់ទំនងជាមួយកម្មាភិបាលដែលមានអំណាចនៅក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធរដ្ឋបាលក្នុងបណ្ដឹងសារទុកខៀវសុផុនលើកឡើងថា អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានប្រព្រឹត្តកំហុសដោយបានបកស្រាយពុំត្រឹមត្រូវរាល់ភស្តុតាងដែលអាចធ្វើការសន្និដ្ឋានបានថារូបគាត់ពុំបានចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំធ្វើសេចក្តីសម្រេចជំរះប្រជាជនចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញឡើយខៀវសំផនអះអាងបន្ថែមទៀតថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានកំហុសដោយបានយល់ឃើញថារូបគាត់មានអំណាចធ្វើសេចក្តីសម្រេចនៅក្នុងគណៈមជ្ឈិមបើទោះជា បើទោះបីជារូបគាត់គ្រាន់តែជាសមាជិកបំរុងក៏ដោយខៀវសំផនចំតោះថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងពុំបានលើកឡើងថាតើអ្នកណាខ្លះដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធនៅគ្រុបពេលវេលាដែលអង្គជំនុំជម្រះប្រើពាក្យពេចន៍មជ្ឈិមបៈនិងអង្ការដែលនាំឲ្យការសន្និដ្ឋានពុំត្រឹមត្រូវថារូបគាត់ជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងគោលនយោបាយរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ ជាចុងក្រោយខៀវសំផនលើកឡើងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមានកំហុសក្នុងការវិភាគរបស់ខ្លួនពីរចនាសម្ព័ន្ធបញ្ជាយោធានិងពីតំណែងទំនងជាមួយមជ្ឈិមបកសហប្រាជ្ញាលើកឡើងនៅក្នុងសារណត្តរបស់ខ្លួនថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានវាយតម្លៃយ៉ាងសមហេតុផលលើទូនីតិមេដឹកនាំភូមិភាគក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធនៃឋានានុក្រមរបស់បកគុំនេះកម្ពុជាសហប្រាជ្ញាអះអាងបន្ថែមទៀតថា អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានកំណត់ចរិតលក្ខណៈយ៉ាងត្រឹមត្រូវលើភស្តុតាងនៃសេចក្តីណែនាំដែលបានចេញដោយមជ្ឈិមបកនោះពុំមែនជារឿងកម្រកើតមានឬមានកម្រិតឡើយតាក់ទងទៅនឹងវិសាលភាពនិងខ្លឹមសារនេះជាចុងក្រោយសហប្រាជ្ញាបក លើកឡើងថាខៀវសំផនពុំបានបង្ហាញកំហុសណាមួយក្នុងការយល់ឃើញរបស់អង្គជំនុំជម្រះសម្បងតាក់ទងទៅនឹងអំណាចរបស់មជ្ឈិមរបស់គណៈមជ្ឈិមខ្សែបណ្ដាញនីតិធម៌រចនាសម្ព័ន្ធយោធាគោលការណ៍ការធ្វើមជ្ឈត្តការនិយមប្រជាធិបតេយ្យនិងលក្ខការនិងការប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍នានាដូចជាមជ្ឈិមបកនិងអង្ការជាកិច្ចបន្តខ្ញុំ ប្រកូលនីតិនេះជូនលោកស្រីសហចៅក្រមបាយការមុំបាដើម្បីធ្វើដើម្បីបន្តលើសារណារបស់ភិក្គីតាក់ទងនឹងការកំណត់គោលដៅលើទាហាននិងមន្ត្រីរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរនិងការសម្លាប់នៅទួលពូជ្រៃបាទ The Trial Chamber found the clear pattern of mass execution, including the murder at Sao Po. In his appeal, Nunchia submits that the Trial Chamber made factual errors in assessing evidence regarding the policy allegedly
recently adopted by the CPK to target Khmer Republic soldiers and officials. Nguyen argues that no such policy or pattern existed either before, during or after April 1975. In support of his argument, he posits that the trial chamber failed to correctly assess the evidence. Notably, the trial chamber, inter alia, made selective use of evidence, cited to unreliable sources, referenced insufficient evidence concerning killings, and mischaracterized exculpatory evidence. Nguyen therefore concludes that the trial chamber failed to consider alternative readings from the relevant evidence, and accordingly committed an error in finding crimes at two portrayals based on a joint criminal enterprise. In his appeal, Kyu Sampham submits that the trial chamber erred in finding that there was a policy of targeting Khmer Republic soldiers because it ignored the oppressive nature of the Lon Nol regime and the raging war in the background. He contends that for its finding that Khmer Republic soldiers were executed at Udong, the trial chamber should not have relied on Kyu Sampham's statement in a speech given in 1974 that 5,000 enemies had been eliminated, as this was an exaggerated propagandist and unreliable source. In this regard, Kyu Sampham avers that the trial chamber erred by relying on poorly supporting evidence of mass executions, citing to magazines without considering their context and drawing contradictory conclusions. Kyu Sampham finally asserts that the trial chamber manipulated the chronology of evidence by citing two sources dated after the end of armed conflict. The co-prosecutors respond that the trial chamber was reasonable in finding that there was a policy to target Khmer Republic soldiers and officials for arrests, disappearances, and executions. They also maintain that this pattern was nationwide and large-scale. As to Nguyen Chia's appeal, the co-prosecutors argue that the trial chamber based its holding on the careful consideration of evidence as a whole and as part of a consistent pattern to target the soldiers. They also argue against the need to discuss every alternative interpretation that the evidence might suggest. As to Kyu Sampham, the co-prosecutors state that he makes general and meritless assertions that fail to demonstrate the trial chamber's errors. Third, two portraits. The trial chamber found that around 25th or 26th April 1975, at least 250 former Khmer Republic soldiers and officials were transported to Port Tray and then killed as part of a CPK policy to target former members of the Lon Nol regime for execution. The trial chamber established that executions occurred at two Port Tray, principally based on evidence given by three witnesses, whom it believed to be credible. The trial chamber held that although none of the witnesses were present at the two Port Tray site, it had heard a significant amount of evidence from which it could safely draw inferences. In his appeal, Nguyen Chia submits that the trial chamber erred by failing to seriously scrutinize evidence from the only three witnesses that testified about two portraits. In particular, even though these witnesses were far removed from the events at issue and gave contradictory evidence, the trial chamber portrayed the evidence as coherent and reliable. Nguyen Chia maintains that the trial chamber committed errors in finding that the alleged CPK's policy to target former Khmer Republic officials involved the extermination of former Khmer Republic officials at two portraits. Nguyen Chia finally contends that the trial chamber's factual findings on superior responsibility merely replicated its findings on Nguyen Chia's liability for commission through joint criminal enterprise, which Nguyen Chia has already submitted to be incorrect. In his appeal, Kyu Sampham posits that the trial chamber aid in holding that he had knowledge of the crimes at two portrayed because it has not been established beyond reasonable doubt that he was aware of a pattern of targeting Khmer Republic soldiers and officials. He also argues that the trial chamber committed errors by basing some of his findings on facts outside the ECCC's temporal jurisdiction. He further contends that the trial chamber erred in law by varying the scope of the proceedings up to the end of the trial, thereby preventing an effective defense since he had
always considered to portray from the standpoint of measures targeting specific groups, not enemies. Q. Sampam submits that the trial chamber committed an error in stating that a mere demonstration of the intention to participate in a common purpose is enough to establish the mens rea for executions at Two Portray. Finally, Q. Sampam maintains that the trial chamber aided in finding that he knew crimes would be committed at Two Portray, that his presence at some meetings of the Khmer Rouge leadership had made a determining contribution to those crimes, and that his criminal responsibility could be inferred from his alleged participation in a joint criminal enterprise. The co-prosecutors respond to the trial chamber's conclusions concerning the events at Two Portray were reasonable and based on the totality of the evidence. They posit that the trial chamber reasonably relied on the testimonies of the three witnesses mentioned, which was corroborated by other evidence. The co-prosecutors further maintained that the trial chamber reasonably found that there was a policy to target former Khmer Republic soldiers and officials at Two Portray. Finally, they assert that Q. Sampam does not make reference to the knowledge or intent requirements and fails to demonstrate how any such error in that regard could invalidate the decision. End of the report. Som banchap rubai ka. Som mantrai ratabal talaka anchueng saksay rahasaniam SCW4 mau chpuoh mok talaka. លោកប្រធានខ្ញុំសូមកោតសម្គាល់នៅលើនីតិវិធីរបស់លោកប្រធានបាញ់មិញជាភាសាខ្មែរស្ដាប់ទៅដូចជាលឿនពេកពិបាកស្ដាប់បន្តិចបើសិនជាអាចសូមឲ្យបញ្ជាក់ការធ្វើទាំងអានទាំងការសួរបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបដែរថាសូមឲ្យការអានក៏ដោយការនិយាយក៏ដោយគឺសូមឲ្យយឺតជាងនេះបន្តិច សាក់សីលោកត្រូវបានតឡាការកពូលកោះហៅមកដើម្បីស្ដាប់សំណួរនិងឲ្យឆ្លើយចំពោះសំណួរដែលបន្តិចទៀតយើងនឹងធ្វើដោយហមេធាវីការពារក្តីរបស់ជនជាប់ចោតនិងភាគីផ្សេងទៀតលោកឈ្មោះអីទៅ ឈ្មោះហៅក្រៅកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាចេះលោកសាក់សី
nơi pe đại lục chói lục trăm pì nứt mưa nơi khung à bà mì cầu bà lục nó và sân chi miền phương phương lột lái xong lục này dây tần trắng ắt châu được khung khi sao bắt bàn thì trắng mà đong tiết lục chung ấy nhôm một sao bon mua hạt cải Sao Po cả nốt ngày tị đọc pram khai mê xa chân nằm một bọn trong bốn rồi sai sọc mùi nâu phú sài khoao khung chiền trông sọc trăm có khai tật lúc miền sinh chiết chưa vậy? Khi nhóm miền sinh chiết chưa khmai một rô bò bạch bón một rô bò bạch bón thuơ sài nâng chia sở mai chức krom bực xa khung chiêng trông ở bốc lúc mùa ấy ở bốc nhóm chú mô sao mi slap mà đài lốt mà đài nhóm chú mô sọc tên slap propon lốt propon nhóm chú mô nhâm ươn rùa rùa có sạp nâu rốt sạp ngay miền côn bà màn nhạc bà màn trái bà màn miền côn bà màn nhạc bà màn trái bà màn tì lùm nâu bà chế bà nó bỏ lúc nâu tì ná ตีลมนู่ปัจจุบันนู่ภูมิสลายคว้าวคุมเกียงจองสรกรามเกาะแค่ตะแก้วสะใสลูกเมียนตุ่มเนี่ยตุ่มนู่เงียดชิมวยจุนจับเจ้าหนึ่งดาวบัดดังรัตปะมินีได้หรือเต้ขยมอัดเมียนจัดจองเกี่ยมวยหนึ่งจ้องจอดรู้จะนักดำดังเจ็บลูกบานสปอตเฮอร์หรือหนึ่งขยมบานสปอตรวยเฮอร์สะใสลูกเมียนสุดมันฉลาดหนึ่งสมนัวรู้ก็ทั่วกาอมนาอมนางนามวยได้นอมออยเมียนไปรถตัวโลกปัจจัยโลกเตยฉลาดหนึ่งสมนุติอย่างไรเลือกแรงใจสมนุหรือก่อการทั่วอำนาจอำนางนะได้น้อมเอาโลกมีนบริสุทธิ์เพียบโลกเตยฉลาดเหนือไว้ได้เจอกาเปิดตามกาดังกาลื้อบานเคยจองจำหรือทรวบมีนบัดพิสาวหรือบานสังเกตดอกตอลเนื้อปฏิหารหายกาเปียปอนหนึ่งสมนุลูกทรบานชลายในปีมดเมาเด้ในจมพัวมกตะอวตะกออย่างนี้ปีเป็นมุนขีมานชลายในจมพัวมกตะลากะอวสอวออ
nơi chấm buộc mục sạ nà ca rư có nơi chấm buộc mục hạ chạc rõm sư mục kết. Nâu chấm buộc mục sạ chạc rõm sư mục kết. Sẽ là đầm bồn. Chưa bằng to sau mình chơi sẽ hạ mê thử vi cả phía cái đấy chôn chọp chào nguồn chía tăng xung nô đó xạ xây. Thank you, Mr. President. Xong họ còn lục thiến. Good morning, your honors. Chim rếp xuống lâu lục xảy chào cớm. Good morning, Mr. Witness. My name is Victor Kope. I'm the international co-counsel for Nguyen Chia. And I would like to ask you some questions this morning. You just answered a question from the President about your statement to investigators or the co-investigating judge. Did you give that statement in February 2013? And when you gave that interview, I know, Mr. Witness, did you also speak to investigators of an organization called DC Khmer? DC Khmer, Maybe I can assist you, Mr. Witness. Would that be possible that it was around April 2013? Good morning, Your Honor's Counsel. Mr. President, if I may respond, of course I'm well aware of your decision of last night. I wasn't going to ask anything on the content of his statement, merely confirmation that in fact he spoke to DC Khmer. I believe it's also mentioned in his WRI, but I'll be happy to move on quickly. We would, however, ask the parties not to ask leading questions as per our instructions. So if you could, we understand that these are facts already put before the chamber, the prior interviews, but if just for the future reference, if you could just ask when it was and where it was, as opposed to putting the answer already, it would be more compliant with our directions. Thank you. Mr. Witness, did you speak to
investigators of the investigating judges more recently. And where were you interviewed? Which location was it? I was in the hospital. លោកលោកបច្ចៈម្ដងទៀតមើលមិញគឺតើលោកបានសម្ភារនឹងនៅកន្លែងណានៅពេលលើកក្រោយនេះលោកកុមារឆ្លើយអត់ទាន់មានភ្លើងក្រហមផង បានខ្ញុំសុំឆ្លើយខ្ញុំបានទៅសំភារជាដែលថ្ងៃមុននេះនៅខែមុននេះនៅកន្លែងតុលាការដំបងទៅអញ្ជើញខ្ញុំមកបើខ្ញុំអត់បានចាំថ្ងៃ Do you know whether it was a month ago or 2 months ago, three months ago? Can you be a little more specific? ខ្ញុំមិនបានចាំទេតែឯកសារខ្ញុំបានសម្ភារៈរួចហើយឯកសារប្រហែលនៅដៃរបស់លោកហើយបាទ Mr. Witness, do you remember whether they told you why they wanted to interview you again? For the record, Mr. President, it seems that we are not in possession of any second written record of interview. But I will move on with my questions. Mr. Witness, can you tell us whether you have siblings? Can you tell us how many brothers you have? Look, say, look, me and Bong Pon Pro Pon Mania. Can you mean Bong Pon Pram Bay? Pro Bay Sray Pram. Would you be so kind, Mr. Witness, and tell us the names of your brothers? Mui bong proh robok nyom chmua sao chrun.
ទី 2 ប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំឈ្មោះសៅចម្រើន បច្ចុប្បន្នសៅចម្រើននៅទីក្រុងភ្នំពេញ ឯបងប្រុសឈ្មោះសៅជ្រុន បច្ចុប្បន្ននៅឃុំរកា ស្រុកក្រាំងខេត្តតាកែវ បច្ចុប្បន្ន What are the present occupations or functions of your brother? Bong nung phoun proh robos lok sop thngai ni mien mok ngai avai dae te tveu ka avai dae. Ba bong proh robos khnyom at mien tveu ka ai che kot cha hai kot nou chmuol khnom bontuk koun. Ae phoun proh robos khnyom ro si propon រស់ នៅ ក្នុង បន្ទុក ជាមួយ កូន ដែរ បាទ And what is your present function if any? ចុះ លោក វិញ សប ថ្ងៃ តើ លោក ធ្វើ អ្វី ដែរ សូម ជម្រាប ថា ខ្ញុំ បច្ចុប្បន្ន ជា កសិករ ប៉ុន្តែ នីតិ ប្រចាំ ថ្ងៃ គឺ ខ្ញុំ បា ធ្វើ ជា សមាជិក ក្រុមប្រឹក្សាឃុំជៀងចង ស្រុកក្រាំកក់ ខេត្តតាកែវ Of which political party are you a commune councillor? លោក ជា សមាជិក ក្រុមប្រឹក្សាឃុំ ឲ្យ គណៈបក នយោបាយ ណា មួយ ដែរ ខ្ញុំ សូម ធ្វើ ការ ជម្រាប ខ្ញុំ ឲ្យ គណៈបក សំ រង្ស៊ី តែបច្ចុប្បន្នគណៈបកសំរង្ស៊ីនិងសិទ្ធិមនុស្សចូលរួមជាមួយគ្នាមានឈ្មោះថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសូមជ្រាប How about a younger sister of yours? No. ចុះអូន ស្រី របស់ លោក ឈ្មោះ What can you tell us about her? ឈ្មោះ សៅ វ៉ាន់ នេះ តើ គាត់ ធ្វើ អ្វី បែ លោក អាច ជម្រាប ជូន អង្គ ជំនុំ នេះ បាន ទេ ខ្ញុំ សូម ធ្វើ ការ ជម្រាប ចំពោះ ប្អូន ស្រី របស់ ខ្ញុំ ឈ្មោះ សៅ វ៉ាន់ បច្ចុប្បន្ន នៅ ឃុំ ភ្នំ ព្រឹក ស្រុក ភ្នំ ព្រឹក ខេត្ត បាត់ ដំបង អត់ មាន ធ្វើ ការ អី ទេ គឺ ធ្វើ ចំការ ដើម្បី ចិញ្ចឹម ជីវិត Thank you, Mr. Witness. I will return to all three of them a bit later. I would now like to ask you a few questions in relation to the period 1917-1975. Would you please describe your functions or positions within that period? របស់ លោក ក្នុង អំឡុង ពេល នោះ ជួន អង្គ ជំនះ បាន ទេ គឺ ពី 1970 ទៅ 75 ខ្ញុំ សូម ធ្វើ ការ ជម្រាប ចំពោះ លោក ម្ចាស់ សំណួរ អំពី ប្រវត្តិ និង សកម្មភាព របស់ ខ្ញុំ ពី ឆ្នាំ 70 ទល់ គ្នា នឹង 75 ក្នុង នោះ ក្រោយ រដ្ឋប្រហារ ឆ្នាំ 1970 ខ្ញុំ ជា កសិករ សាមញ្ញ ធម្មតា ប៉ុន្តែ ដល់ ថ្ងៃ 30 ខែ 9 ឆ្នាំ 71 អង្គការ ឲ្យ ខ្ញុំ ទទួល ខុសត្រូវ ជា ប្រធានគណៈ ឃុំ ជៀងចង ស្រុក ក្រាំកក់ ខេត្ត តាកែវ រហូត មក ចូល ក្នុង ឆ្នាំ 75 ចប់ សង្គ្រាម អង្គការ ក៏ សម្រេច ឲ្យ ខ្ញុំ មក រស់ នៅ តំបន់ 25 បាទ សូម ចប់ អយុបល បាទ ប៉ុន would you describe Some new the functions
of your role as the chief of the front of Chang Trong commune? ខ្ញុំ អាច ជម្រាប បាន នៅ ចំណុច ណា ដែល ខ្ញុំ អាច ចាំ បាន ក្នុង នោះ ក្នុង ឋានៈ ខ្ញុំ ជា ប្រធាន ឃុំ រណសេ ឃុំ ជុំចង បើ និយាយ អំពី ទស្សនៈ ស្មារតី ពេល នោះ លើក ចង់ រណសេ រួម រួម ជាតិ កម្ពុជា ប្រមូល នៅ រាល់ ស្មារតី ស្នេហា ជាតិ ទាំង អស់ មាន កសិករ កម្មករ អនុធន សិស្ស ឥសរជន ស្នេហាជាតិ និង នាយជនជាតិ រួម កម្លាំង ប្រឆាំង និង លោក លន់ណុល ដែល ពេល នោះ តាម រយៈ ការ យល់ ដឹង ដែល ខ្ញុំ ចេះ ចាំ ដែល អង្គការ ណែ នាំ ប្រាប់ ថា ដើម្បី រួម កម្លាំង 3 ចក្រពត អាមេរិក ដែល ចូល មក រុក រៀន កន្ទ្រាន ជួយ លន់ណុល ធ្វើ រដ្ឋ ប្រហារ ចម្លាក់ Thank you, Mr. Witness. Did you have other functions or positions in the period 1970-1975? The day and lock beach number upon Pumbun Roger Sub Doll upon Pumbun Roger Subram. Some try, Yum. Were you involved in the movement in another commune in Champok district, Popel? Did you have a function in Popel commune? ដែលទេចលនាសំឆ្លើយឆ្នាំ 71 ខែ 1 អង្គការបានចាត់តាំងខ្ញុំឲ្យមកធ្វើជាគណៈគៀងកោប្រជាជននៅក្នុងឃុំពពិលបាទជាមួយនឹងមិត្តខឿនបាទប្រុស ដល់ ឆ្នាំ ដល់ ថ្ងៃ 30 ខែ 9 ឆ្នាំ 71 បាន អង្គការ ដក ខ្ញុំ ពី ឃុំ ពពិល ឲ្យ ទៅ ទទួល ទួ នីតិ ជា ឃុំ ជាង រណសេ ឃុំ ជាង តង បាទ When you were removed from your position in Popel, did you ever return to Popel to fulfill any function? Ta ke mien oi lok peing bom peing tu ni ti bai tiet dai te. Som chay ka la khom mono khom Popel ku mien tu ni ti chie mi khom te ba kran te chea ke hau thap kan na op rum bu chi chon. ក្នុង នោះ អ្នក ដែល ទទួល ខុស ត្រូវ រួម គឺ លោក ខឿន ឈ្មោះ ខឿន បាទ សូម គ្រាប Mr. Witness, in my English translation, I hear the word re-education committee. Giving it back to you in English, would it be a better way to formulate it in terms of a mobilizing committee or an education committee? Mobilizing committee? Maybe my question wasn't very clear. I'll move on, Would you be so kind and tell us whether your two brothers, Sao Po and Sao Po,
and your sister Sao Van at any functions or positions between 1970 and 1975? ខ្ញុំស្មោះសៅវ៉ាន់គឺពេលនោះបានទៅចូលរួមក្នុងគេហៅថាគណៈអប់រំនារីឃុំពពែលដល់ទៅចប់សង្គ្រាមឆ្នាំ73បានអង្គការចាត់តាំងឲ្យទៅនៅស្រែអំបិលនេះតាមរយៈដែលខ្ញុំដឹងឯដោយឡែកចំពោះប្អូនប្រុសខ្ញុំឈ្មោះសៅចម្រើន មានទួលនាទីអីដែរទេបាទព្រោះជាកសិករនៅក្នុងភូមិបាទស្រែខ្វាវឃុំយើងចងស្រុកឡង្កក់ខេត្តតាកែវក្នុងរយៈកាលឆ្នាំ70ដល់75បាទ What about your older brother Sao Sum? សំនួរចុះបងប្រុសរបស់លោកវិញឈ្មោះសៅbetween 1970 and 75 sau chrono mien tu niti avai dai te chloh pi chnam 1970 dol 1975 bat som khlai som thua ka chomriep chompo bong proh robok khnyom chmuh sau chron paichabon pan pi chnam 70 chol 75 kot mien chmuh tha sau sum thua chomtop លេខ3នៅសង្កាត់លេខ6ក្រុងភ្នំពេញនៅភ្នំពេញបាទនៅរួមការងារជាមួយលោកលន់ណុលវ៉ាត់អេកហ្សាក់លីសំណួរឌីតហ៊ីឌូwithin the Lonol administration what were his tasks សូមជម្រាបកាលក្នុងរបបលន់ណុលខ្ញុំជម្រាបហើយថាគាត់មានតួនាទីជាជំទប់លេខ3ក្នុងសង្កាត់លេខ6ក្រុងភ្នំពេញAnd are you able to remember what tasks he had in this job of third assistant in the 6th commune? What did he do? Do you remember? I will get back to your brothers a little later, Mr. Witness. I will move on to the next question. And that is relating to the period as of 17 April 1975, the day of the liberation. Can you please tell us what your function was on 17 April 1975 and thereafter? សំឆ្លៃសំនួរដែលលោកបានសួរអំបញ្ញមិញថាក្រោយថ្ងៃ17មេសា75រហូតមកនឹងចំពោះតួនាទីរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំធ្វើលេខាឃុំកំពង់ស្វាយនៅក្នុងស្រុកគៀនស្វាយខេត្តកណ្ដាលពេលនោះគេហៅថាតំបន់25សំលោកជ្រាបyou're describing Mr. Witness another position in another sector do you recall when you became តំបន់មួយផ្សេងឥឡូវនេះThe commune chief of Kampong Svei commune in King Svei district. ខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់និងស្នើបញ្ជាក់ម្ដងទៀតតើលោកសុខចង់សួរថាតួនាទីយ៉ាងម៉េច
I will clarify, Mr. Witness. You told us that you were a chief of the front of Chang Trong Commune, and that after 1785, you then became a chief of Commune in Kampong Sway Commune, which is in Sector 25. Now my question is, when did you get the latter position? Which year, which month do you recall? ទទួលដំណែងបន្ទាប់មកនេះជាលេខាគុំកំពង់ស្វាយនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាសូមឆ្លើយខ្ញុំមិនបានចងចាំទេក៏ប៉ុន្តែក្រោយពីថ្ងៃ17បានប្រហែល3ខែក៏តំបន់23 ឆ្នាំចាត់ចូលចូលក្នុងភូមិភាគនីដី អញ្ចឹងក៏ខាងអង្គការក៏បានបញ្ជូនខ្ញុំមកនៅស្រុកគៀនស្វាយនឹងចាំម្ដងបាទដូច្នេះក្នុងឆ្នាំ76នោះដដែលទេប៉ុន្តែមិនបានចាំខែថ្ងៃពិតប្រកបបាទ I understand, Mr. Witness, no problem. Do you remember when you were still a chief of Chang Trong Commune, in which district and sector and zone that commune was? ឃុំជាងតោងស្ថិតនៅក្នុងស្រុកអ្វីតំបន់អ្វីហើយនឹងភូមិភាគអ្វីដែរបាទសូមឆ្លើយឃុំជាងតោងស្ថិតនៅក្នុងស្រុកធម្មកក់ក៏ប៉ុន្តែពេលនោះស្ថិតនៅក្នុងស្រុក 105 តំបន់13បាទបច្ចុប្បន្នហៅថាខេត្តតាកែវនៅក្នុងភូមិភាគនិរតីបាទសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជំរាបជូន Before you moved to another sector, Sector 25, you were in District 105. Do you recall any members of the committee of District 105? Do you recall anybody who were assigned to work in District 105 in Sao Po District? ខ្លះដែលគេបានចាត់តាំងឲ្យធ្វើការនៅក្នុងស្រុក 105 ដែរទេបាទសូមឆ្លើយក្នុងស្រុក105ខ្ញុំនៅចងចាំតែលោកយាយខំលោកតាគៀវលោកតាញាវដោយឡែកក្រៅពីនោះឃើញនៅរួមការងារបាទប៉ុន្តែក្នុងឋានៈ ជាអ្វីខ្ញុំមិនបានច្បាស់ទេគឺពេជ្រជិមមួយផងដែរបាទសូមអស់យោបល់ What do you recall about these people Khom and Boon and Pek Chim តើលោកចាំ Can you tell us អ្វីខ្លះដែរតាក់ទងនឹងអ្នកដែលលោកទើបរៀបរាប់ដូចជា Khom ដូចជា គៀវញែងជាដើមនឹងតែលោកចាំអ្វីខ្លះពីពួកគាត់បាទខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជំរាបជូនវាខំនឹងកូនតាមុកទទួលជាប្រធានស្រុកតាមកក់ស្រុក 105 ពេលនោះហើយតាញាវនឹងក៏ចូលរួមជាសមាជិកហើយតាគៀវក៏ជាសមាជិកនៅក្នុងស្រុក105នឹងផងដែរបាទ And what about Pek Chim? What do you recall of him? Just Pek Chim, when you look jam away, class that don't know Pek Chim. Some took up Jim Rip, Pek Chim Pay No, Kanong Cook Tanak got the cool bong rin. Hi, got Tat Kanong, they how ta Anukton, and I'll track crown. អញ្ចឹងជាទួលនីតិគឺគេអត់ខ្ញុំជឿថាគេគ្មានបកលទួលនីតិអីទេគឺគាត់សម្រាប់ខ្លួនដើម្បីរស់រួមបម្រើការងារក្នុងចលនាបដិវត្តន៍
vai sở trâu ruộm cứ bên lúc kì hào tha luôn nó chạm phát ảm rích tay bằng nông xóm ơ hiệu bò. When you were recently interviewed here at the court, were you asked questions about the Pekchim? Ban sua, be room look Pekchim. Take him got ban trial, ta court, grant that you not die, promol, no set the cake, damn yak home muy muy. They look me come, throw me thing, but you don't ban up a thumb, smart pull muck, long room bit on car, mean by lap a car, la hong gate, drop, your mom and blouse smart pull, but mean to any deep and lung him, but got some rap clone him, the jam hiding curls, the camp here, but got. Thank you, Mr. Witness. Let me move on to the level above the District 105. That would be Sector 13. Do you recall any leading members of Sector 13, 1975, 1976? Be jet pram a tool jet from work, human band dung look na the tool, the bond up by him jabber. Broke him chain pot maw. Some are your ball. Mr. President, with your leave, maybe I can refresh the witness's memory. Does the name Song Mayor's Moot? Sai ta luk cham chmua song rư ko mih mot da rư te ta luk nak khœng te chmua tang pi ni ba khnyom nak cham mih mot nang ta som ba pe nong ke niyom hau ta som ta mot nang ta phaen da nak tatu khau trau khnong damban 13 pe nong ba som oh yobol. Do you recall anything specific about Tasom or Tamut or Tapen? Away class and be Tasom, Tamut and Tapen, Taluk Jam, if people got there. Knum, some to catch him rip, Nung try my jet no look, Majasum no. Pay look him no chunk jam, damn jet they got up room knum. Ta sống, ta mốt nâng ta phèn. Nóng bê lê, mà chân nằm hào ta ọp rùm mặt đòn. Nhưng chân gọt lưỡi cô ca bì chùm hô xa mà kì, ai chụp hiếp tây khăn bạc. Bà, cứ bà nê xa xa mà kì, ai chụp hiếp rồi viên. Bạn đã thân nạc đất nông. Nìa, hỡi, mầm ra bà chì chôn, đôi xa mọc mà. Some off the night. How got man look like when jet? Your clum fat hat roll Sarah jaw, my tetany numb, toad hum, let that old topy can lure the doll mull of hand. Took by jewel room and jewel, throw the at the word. How jam be in my tits now can cry. Canong no. They nhóm nấu chám tha bọc cốt cờ rúp sầm mua phiệp phiệp tách cờ rúp phiệp chân thanh cầm cờ rúp thanh lư bọc cốt cờ rúp sầm mua phiệp nhóm nấu chọn chám phần này là hốt đỏ thằng này đi và sống ở hiệu bò. Thank you, Mr. Witness. Now moving up to the zone at the time. Do you remember who the leader was of the Southwest Zone?
75, 76. Some ជំរាបនៅសំឆ្លើយនៅសំណួរខ្ញុំមិនបានដឹងច្រើនទេខ្ញុំបានដឹងថាមានតែចាំមុខនៅក្នុងគណៈភូមិភាគនេះដីក្នុងភូមិនេះដីតែអ្នកក្រៅពីនឹងមិនបានដឹងទេហើយជួរនទីរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំបានចងចាំថាការងារគេគេដឹងការងារយើងដឹង Does the name Chuchet ring a bell? ខ្ញុំ បាន នឹក ឃើញ នឹង បាន ដឹង ប៉ុន្តែ លោក សំណួរ សួរ ថា ពី 75 ទល់ 76 បាន ខ្ញុំ ឆ្លើយ ថា អត់ ដឹង ប៉ុន្តែ បើ ពី 71 ទល់ គ្នា 75 ខ្ញុំ ដឹង គាត់ នៅ ក្នុង នាដី ជាមួយ នឹង តាម មុខ ប៉ុន្តែ ទួល នាទី គាត់ កម្រិត ណា ខ្ញុំ មិន បាន ដឹង ទេ បាន ពី ព្រោះ គាត់ ខ្ញុំ ដឹង នេះ ពី ព្រោះ គាត់ ចូល សន្និបាត 6 ប្រសង ហើយក្នុងនោះខ្ញុំក៏មានជួរនទីប្រមូលនិងអញ្ជើញប្រជាពលរដ្ឋធ្វើចង្ហាន់ទៅប្រគេនលោកនៅពេលនោះបានខ្ញុំស្គាល់លោកតាជួរជេតនឹងបាទត្រឹមតែស្គាល់នឹងឃើញតែខ្លឹមសារនិយាយសំណេះសំណាលក្រៅពីអីអត់ទេបាទសូមអស់យោបល់ Thank you, Mr. Witness. Before I would like to ask you some more questions about Tamok and Tasom. I would now like to ask you about your brothers, your two brothers. What happened to your two brothers on the day of the liberation and thereafter? Do you recall? សូមឆ្លើយចំពោះប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំឈ្មោះសៅចម្រើននឹងគឺអត់មានបញ្ហាអីព្រោះពី70ចូល70 5រស់នៅក្នុងភូមិស្រែខ្វាលជាកសិករសាមញ្ញតែដោយឡែកបងប្រុសរបស់ខ្ញុំឈ្មោះសៅស៊ុំហៅជួនបច្ចុប្បន្ននេះគាត់ចេញពីក្រុងភ្នំពេញទៅគឺគាត់បានរៀបរាប់ ប្រាប់ឪពុកខ្ញុំនឹងម្ដាយខ្ញុំថាពេលចេញទៅជើងទៅដល់ខេត្តកំពង់ធំហើយកំពង់ចងណារទេហើយបាន3ខែក្រោយមកបានគាត់ចេះតែធ្វើដំណើរមកលហូតរហូតដល់ផ្ទះដល់ទៅដល់ផ្ទះគាត់មានទួលនីតិអញ្ចឹងក៏បានទៅរស់នៅរៀនសូត្របាទ ក្នុងមន្ទីរ24បាទក្នុងតំបន់13ហ្នឹងបាទមានមន្ទីរអប់រំមួយឈ្មោះថាមន្ទីរ24បាទហើយខ្ញុំក៏បានដឹងប៉ុណ្ណឹងចំពោះការរស់នៅរបស់គាត់ Do you know whether he was arrested and subsequently detained in office 204? Ta lok dang te tha kwat tro ban ke chap khluon hai patom ma tit khum khluon neu menti 204 tha lok dang te. Pe nung khnyom dang dae. Ba. Do you know how long he was detained in office 204? Ta lok dang te tha ke khum khluon kwat neu menti 204 nung os riyak pe praman dae. Som chlai chomriep pe nong kwat chou 204 kwat chou tang krua sa to ruom roh thveu nou knong krob khan 204 nang hai khnyom 76 nang ko cheing mo tambon 25 mo doch ne ka tamdak ndong khnie ot dae ban
I might get back to him, but because of time, I'm now moving, Mr. Witness, to Tamok. Do you recall ever having attended meetings of cadres, military, people, of, district people, to which Tamok and others attended? Have you ever been present at a meeting presided by Tamok? តើលោកចាំទេលោកធ្លាប់ចូលរួមការប្រជុំដែលដឹកនាំដោយតមុកថាលោកចាំទេបាទសូមឆ្លើយខ្ញុំបានចូលរួមបាទក្នុងតំបន់13ហ្នឹងមួយឆ្នាំធ្វើម្ដងហើយអសន្នបាតបូកសរុបហើយពេលនោះតមុកក៏បានចូលរួមរយៈពេល1ម៉ោងឯក្រុមសារតមុកដែលបានលើកឡើង ប្រាប់រលកម្មាភិបាលរលកងជាប់ទាំងអស់និងកម្មាភិបាលមានមុខក្នុងមន្ទីរគ្រប់ជំនាញគាត់ថាសុំឲ្យសាមគ្គីគ្នាហើយបង្កបង្កើនផលដើម្បីបំរើសមរភូមិមុខមួយឯចំពោះអាយុជីវិតរបស់មនុស្ស ឋានៈមិភូមិមិឃុំមិស្រុកជាវាយខេតគ្មានសិទ្ធិសម្រេចនឹងវិនិច្ឆ័យចំពោះជីវិតមនុស្សទេដាច់ខាតបើណាណាហ៊ានប្រព្រឹត្តណាណាហ៊ានអនុវត្តណានោះទទួលខុសត្រូវខ្លួនឯងជីកអណ្ដៅកប់ខ្លួនឯងដូច្នេះចំពោះសម្ដីរបស់គាត់បានលើកឡើងបញ្ជាក់ថា ចំពោះជីវិតមនុស្សគឺមានលក្ខណៈភូមិភាគនិងមិនឈឹមទេដែលមានសិទ្ធិវិនិច្ឆ័យបាទនេះក៏លើកឡើងប៉ុណ្ណឹងសូមអស់យោបល់ ហ៎សូមបន្តទៀតនឹងដល់ទៅថ្ងៃ ឆ្នាំ 76 ដាច់ ឆ្នាំ 76 តមុកក៏បានលើកឡើងនឹងពេលហៅកម្មាភិបាលទាំងអស់គ្រប់ភូមិភាគនេះដីទាំងពីខេត្តកំពង់ស្ពឺខេត្តកំពតទៅរៀននៅតាកែវអស់សំទោសម្នេក្នុង ឆ្នាំ 73 សំដីតមុកបានលើកឡើងបន្ថែមទៀតថា ពេលនេះយើងត្រូវទទួលការងារពីរនៅពេលតែមួយហើយក៏បានបញ្ជាក់ថាថ្ងៃពេលនេះវៀតណាមនិងចក្រពត្តអាមេរិកបានចរចាគ្នាសម្រុះសម្រួលឈប់បាញ់នៅសមរភូមិព្រៃនគរដើម្បីទុកឱកាស ឲ្យចក្រពត្តអាមេរិកប្រមូលសម្ភារៈ B52មិចឆ្លាប់កាត់កំភ្លើងចូលធំមកកំពិចនៅកម្ពុជាហើយវៀតណាមក៏គេចាប់បង្ខំឲ្យយើងលុបជង្គង់អង្វរគេដើម្បីពឹងគេឲ្យនៅចូលរួមវាយចក្រពត្តប៉ុន្តែពេលនោះ តាមមកក៏លើកឡើងថាពេលនេះបើត្រូវដឹងថាចក្រពត្តហើយនឹងកុម្មុយនីសវាយយើងហើយសូមយើងទាំងអស់គ្នាប្រឹងប្រែងប្រាប់ពាជ្ញារះកុំឲ្យលក់អង្គរឲ្យវៀតណាមហើយបើរកទិញអង្គរឬទិញមន់ជ្រូកប្រាប់ថាស្រុកអ្នកឯងសន្តិភាពហើយ ចូលស្រុកណែឯងវិញទៅបាទនេះទាំងទស្សនៈទាំងសកម្មភាពក៏បានបញ្ជាក់ថាយើងប្រឈមដូចនេះកុម្មុយនីសនិងសេរីព្រួតគ្នាវាយយើងហើយយើងឃើញហើយសូវៀតជារកុម្មុយនីសមួយប៉ុន្តែគេនៅដាក់ទូតជាមួយលន់នល់
đạm bay phơ bạp gì mà về lúc gọi thì dây chân nó không xoan lại bạn mà sống ở dụng bọt. Thank you, Mr. Witness. Do you recall whether Damok at that meeting or other meetings before and the liberation also spoke about soldiers of the Lon Nol Republic? Did he ever express an opinion as to the position of these soldiers or how he viewed them? Do you recall anything that he ever said about soldiers in the Lon Nol army? និយាយខ្លីទេតែលោកធ្លាប់លឺលុនតមុកនិយាយអំពីទាហានលុននលដែរទេសំឆ្លើយគាត់ប្រាប់អត់ដែលនិយាយទេគាត់ប៉ុន្តែការគាត់ខានថាប្រមូលកម្លាំងដើម្បីវាយរំដោះទីក្រុងភ្នំពេញអញ្ចឹងចុះបីគាត់និយាយយ៉ាងនេះក៏យើងច្រដឹងដែរព្រោះពេលហ្នឹងរវាងអំណាចខាងក្នុងនិងខាងក្រៅ Did he ever say what should happen to ranking officers of the former Lon Nol army before liberation? Sorry, Mr. President. I apologize. May I please express that we believe this is a leading question. The witness can be asked what Tamuk said. He was asked specifically what he said about Lon Nol soldiers, putting specific words to the witness suggests an answer in our view. I'm not sure if the answer was quite unambiguous that the witness remembers that Tom Muck said nothing else. I'm not sure if I followed the objection, but I will try to rephrase. Mr. Witness, do you remember whether Tamok ever said anything before the liberation of 1975 about what should happen to soldiers of the Lon Nol army with a rank? សូមធ្វើការជម្រាបមុនរំដោះគឺអត់មានបាននិយាយអីទេតែបក្រោយរំដោះបាន3ខែមានតែសោមគាត់អញ្ជើញកម្មាភិបាលក្នុងក្របខណ្ឌតំបន់13ហ្នឹងទៅប្រាប់ថាចំពោះ ទីហ៊ានទាំងពីកូនទាហ៊ានរហូតចូលហ៊ានសាក់ 5 ដាច់ខាតអត់មានធ្វើអ្វីឲ្យគេប៉ះពាល់ខាងផ្លូវចិត្តផ្លូវអារម្មណ៍ទេពីព្រោះគេទាំងឡាយទាំងអស់ទាំងមូលគឺឋិតពិតគឺឋិតក្នុងឋានៈដែលគេមានបងគេប្អូនគេម្ដាយគេនៅជនបទ នៅតំបន់រំដោះបានរួមចំណែកជាមួយនឹងយើងរំដោះប្រទេសជាតិដូច្នេះយើងដាច់ខាតអត់មានធ្វើអ្វីឲ្យប៉ះពាល់ទេនេះសូមអស់យោបល់ Let me go to that meeting, Mr. Witness. Do you recall where this meeting was when Tasam Tamok said this? I will rephrase. Do you recall where this meeting was when Tasom spoke about this? ចំពោះតែសោមគាត់និយាយដែលអញ្ជើញកម្មាភិបាលទៅប្រជុំនៅភ្នំត្រែល
Srok Mroy Pramui, Pachabon Gavta, Srok Anko Jay, No Loop Nom Trail Ba, Som Krip. What else do you recall about this meeting? Can you recall who else was present, how many people were present? What do you recall? Now, do you recall when you were at that meeting what the political line was in terms of what to do with officers or soldiers from the Lon Nol Army? What was, in your recollection, the political line in your district is what to do with officers or soldiers? ចំពោះមេគាដែលការលើកឡើងជាទ្រឹស្ដីខ្ញុំឲ្យនឹងការខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យបានវិញក៏ប៉ុន្តែអ្វីក្រៅពីនោះខ្ញុំបាននិយាយពីមេគាដែលបានអប់រំគឺបុគ្គលគ្រប់សមូហភាពបុគ្គលគ្រប់សមូហភាព ភាកិច្ចគ្រប់ភាកច្រើនថ្នាក់ក្រោមគ្រប់ភាកណាក់លើហើយបើនិយាយពីមេគាបៈពេលហ្នឹងគឺ៣អ្នកមានឈ្មោះថាគ្មានមានឈ្មោះថាជាអនុសាខាដល់៣អនុសាខាបានមានមួយសាខាហើយបើនិយាយថា បើទោះបីមតិណែនាំសារាចរទូចធំទោះបីលើទោះបីយល់ឬមិនយល់ត្រូវតែអនុវត្តហើយចាំស្នើឡើងបាទគ្រាន់តែបញ្ជាក់ប៉ុណ្្នឹង Thank you, Mr. Witness, but I'm asking you specifically as to if you recall the political line around the liberation in 75 and thereafter in respect of the fate of Lon Nol soldiers or officers. What do you remember was the fate supposed to be of these military? Were they to be killed or were they to be spared? Do you recall? ត្រូវគេសម្លាប់ឬមួយក៏ត្រូវគេដោះលែងត្រូវគេទុកឲ្យមានសេរីភាពតែលោកចាំទេសូមឆ្លើយខ្ញុំអត់ប្រចាំខ្ញុំបានចាំថា ត្រឹមតែកូនរហៀងរហូតចូលសាក់5គ្មានសិទ្ធអីទៅធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដូចខ្ញុំបានជម្រាបរួចហើយដូច្នេះក្រោយពីរំដោះខ្ញុំអត់មានដឹងបាតុភូតឬបាតុភាពអីចំពោះអ្នករដ្ឋការអស់នឹងទេបាទសូមអស់យោបល់ What do you mean with should not be harmed? តើលោកចង់មានន័យម៉េចដែរថាមិនឲ្យប៉ះពាល់នោះ សំឆ្លើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តព្រោះថាខ្មែរនិងខ្មែរបានជោគជ័យហើយបានឈ្នះហើយជួបជុំបងប្អូនហើយអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំសប្បាយត្រង់ពាក្យថាអ្នករដ្ឋការបទទាហានវិញតាំងពីសាក់អាពីកូនទាហានចូលសាក់ 5 នេះអត់ឲ្យប៉ះពាល់អាយុជីវិតហើយរឿងពិតគឺចំពោះសកម្មភាព ចំពោះខ្ញុំផ្ទាល់គឺគ្មានជំហររិះគន់ឬក៏អី
ទេគឺខ្ញុំតែសប្បាយបាទដឹងតែសប្បាយសូមអស់យោបល់So is my understanding correct that around the time of the liberation, 17 April 75, the policy was, the political line was, not to harm military up until the rank of colonel, meaning that they should not be killed or executed. Is that correct? ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាមេគៀបៈដែលមេធាវីបានសួរទៅដល់សាក់សីនោះគាត់បានបញ្ជាក់ថាជាការដែលគាត់បានចូលរួមនៅក្នុងអង្គប្រជុំមួយនៅក្នុងភ្នំត្រែងហើយកំពុងតែនិយាយអំពីមេគៀបៈដែលគាត់យល់នៅក្នុងអង្គប្រជុំនេះប៉ុន្តែពេលនេះមេធាវីព្យាយាមសង្ខេបសរុបទៅនឹងមេគៀបៈនៅក្នុងរបបទាំងមូលអញ្ចឹងសូមឲ្យមេធាវីបញ្ជាក់នៅស្ថានភាពនេះឲ្យបានច្បាស់បច្ចៈថាមិញនេះគឺជាសំណួរដឹកមុខឲ្យលោកមេធាវីសូមអញ្ជើញផ្លាស់ប្ដូរសំណួរI'm not sure if I understand ខ្ញុំyour decision មិនច្បាស់ថាតើខ្ញុំអាចយល់ការរិះគន់នឹងមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចទេ Let me try rephrase.You spoke about meetings before 75, the liberation and after. Was it your understanding at the time that former Lon Nol soldiers and officers up until the rank of colonel were not to be harmed, were not to be killed, were not to be executed? Is that correct? It's the same.Objection. The witness could be asked what was the line in fact he was, and he gave his answer. And now, counsel's restating it. Indeed, we feel that you're summarizing objecting to the summary takes as much time probably as the summary itself. We, I think, are capable of making inferences of the questions and answers so far. So if we could move on. We understand that the witness answered about pre-liberation and after liberation, but we understood that it was still around 1975. If this understanding would be incorrect, please pursue further. If not, we can move on. Thank you, Judge Millard. I will move on. Mr. Witness, you spoke about a meeting where these issues were discussed at Phnom Threy Mountain, if I recollect correctly. Do you also know about a meeting in which similar issues were discussed, which was held somewhere else, more specifically in Takiu provincial town? សាឡាស្រុកតាគាវឬក៏នៅទីរំខែតកែវអីជាដើមទេលោកចាំទេ Merci monsieur le président la question est lit បាទសូមអរគុណលោកលីឌីខ្ញុំមកទៅសំណួរនឹងទៅជាសំណួរណោមមកហើយ Pour reprendre un anglicisme la réponse est dans la question បាទចាំឡើយនឹងគាត់ផ្ដាល់ឲ្យស្រេចហើយនៅក្នុងសំណួរគាត់នោះអញ្ចឹងសូមឲ្យមេធាវីកែរៀបរាប់សំណួរឡើងវិញឲ្យសំណួរនឹងមានលក្ខណៈអព្យាក្រឹតជាងហ្នឹង Mr. President of course I would do so but I'm looking at the clock and Mr. Witness do you recall any meeting where similar issues were discussed anywhere else than at Phnom Threy Mountainនិយាយអំពីបញ្ហាបហៈបហែគ្នានេះឧទោដូចជាកិច្ចប្រជុំនៅភ្នំត្រែងជាដើមនឹងលោកចាំទេថាមានការប្រជុំបែបនេះ ខ្ញុំអត់បានយល់ជាពីសំណួរបាទមិនដឹងចង់នេះឲ្យខ្ញុំបញ្ជាក់ត្រង់ចំណុចណាទៀតបើខ្ញុំប្រាប់អើខ្ញុំជំនាបហើយសូមអរយោបល់You spoke about a meeting where the fate of
former Lono military was discussed from 3 months. Do you recall also other meetings where similar, what a similar issue was discussed anywhere else in your district or in your zone? ក្រោយពីរាល់កម្មាភិបាលក្នុងនិយាយថាពីក្រុមថ្នាក់ឃុំឯងស្រុកតកាបានមតិណែនាំនឹងមកហើយគឺមកដល់មូលដ្ឋានឃុំគឺអញ្ជើញពីភូមិក្រុមថ្នាក់របស់ខ្លួនមកអប់រំប្រាប់ប្រងអំពីសកម្មភាពទាំងអស់ហ្នឹងពីសិលធម៌ដើម្បីអប់រំ ក្នុងនោះគឺមានមានតែអញ្ជើញពេលនោះអញ្ជើញមីភូមិគ្រប់ភូមិមកអប់រំប្រាប់ថាកំប៉ះពលគេហើយនិយាយភាសាធឹងយ៉ាងណាកំអោយគេភ័យគេភិតបាទក្រោយតែហើយបង្កើនស្មារតីរកកម្លាំងរកស្បៀងដោះស្រាយជីវភាពទាំងពីចម្រុកឲ្យអ្នកទាំងអស់នោះបាទនេះជាសកម្មភាពដែលបានធ្វើពេលនោះបាទ Maybe my question wasn't clear, Mr. Witness. My question was, do you recall other meetings anywhere in 1975 during which it was discussed that soldiers up until the rank of colonel should not be harmed or killed? Any other meetings other than the one you just described? ដូច្នេះតើលោកចាំថាមានការប្រជុំនៅកន្លែងផ្សេងផ្សេងទៀតក្រៅពីការប្រជុំមួយដែលលោកបាននិយាយមុនហ្នឹងតើមានការប្រជុំផ្សេងផ្សេងទៀតនិយាយអំពីបញ្ហាហ្នឹងទេបាទអត់ទេបាទ Mr. President, I have now, I think, reached a moment that I should be able to confront the witness with a meeting described by another witness, Pek Chim, meeting in Takio provincial town. So with your leave, I would like to confront the witness about with a meeting that Pek Chim described. Mr. Witness, do you recall a meeting in Takio provincial town in a building behind the party office, north part of town, Takio town, along the river, where such same orders were issued? ដែលនៅក្នុងការប្រជុំនៅអគារក្រោយមន្ទីរប៉ាក់ហ្នឹងគឺគេលើកយកបញ្ហាដដែលហ្នឹងមកពិភាក្សាទៅលោកចាំទេសូមជម្រាបខ្ញុំបានចេញពីស្រុកចាំកក់ចេញពីតំបន់13មណ្ឌល95ហើយទៅចូលរួមរៀនសូត្រនៅទីក្រុងតាកែវក្នុងផ្សារក្នុងពេលហ្នឹងក្នុងផ្សារបាទ ប្រជាប៉ុនអត់មានវិជ្ជាជនទេគឺកម្មាភិបាលទាំងអស់ទៅរៀននៅហ្នឹងបាទដូច្នេះខ្ញុំដូចជាមិនបាទអត់មានបានដឹងប្រជុំយ៉ាងណាប្រជុំពេលហ្នឹងរៀនសូត្រធ្វើជីវិតទោះបាទគ្រាន់តែពង្រឹងចំហបង្កអំកើនផលប៉ុណ្ណឹងឯងបាទសូមអស់យោបល់ហ្នឹង Let me remind you of your own earlier statement, Mr. Witness, and I'm referring, Mr. President, to document E127/7.8.7.1.8, more specifically English ERN 0090157 English. Khmer 008-93277 and French 0097-8649. That's question A9 and answer. Let me read that to you, Mr. Witness, and that may recall, that may jog your memory. You said the following. The question is, when did Grandfather Mok make this? Lumitwi, some 1 minute,
pel oi pdo DVD hai som bto to tiet